오늘 다윗의 성전 회복을 통해서 우리의 관심과 마음이 진짜 회복되는 그래서 힘없는 시간 되기를 바랍니다. Through David's restoration of the temple, may this be the time where our interest and our heart is restored, and may we really have 여러분, restoration. 사울 왕의 관심과 다윗 왕의 관심은 달랐습니다. The interests of King Saul and David were different. 이 사울 왕은요 끝까지 다윗을 막 죽이러 다닙니다. So until the very end, he tries to kill David. 아마 역사적 사명을 띄었는가 봐. 다윗 죽이는데 And he was really urged to kill David. 막 신하들에게 명령해서 죽이려고 합니다. And he orders his officials to kill David. 심지어는 그 제사장들까지 죽입니다. And he even tries to kill the priests. 군대를 동원해 가지고 또 다윗을 죽이려고 합니다. He mobilizes the armies to kill David. 뭔 역사적 사명을 띄었는지 사울의 관심은 온통 여기밖에 없는 것 같습니다. And Saul's interest was all on this. 여러분의 관심이 어디에 있습니까? Where are your interests? 세상 사람들은요, 내 옆에 사람을 밟아야 내가 성공한다고 합니다. People of the world, they say, I need to crush down the other persons for me to have success. 그러니까 내 옆에 사람을 죽여야 내가 세상 성공을 이루는 것이죠. The other person must be perished so that I will achieve success of the world. 어쩌면 그리 참 똑같은지 모르겠어요. And this is the same case back then. 사울은 다윗이 막 백성들이 막 다윗을 막 환호하잖아요. And the people rejoices and praises David. 그러니까 막 완전 미쳐버렸는가 봐. And Saul has completely gone crazy. 온전히 막 다윗을 죽이는데 역사적 사명을 띠고 있습니다. And he has a historical commission to kill David. 여러분의 관심이 어디에 있죠? Where is your interest? 옆에 사람과 함께 가야 될 거 아닙니까? We need to go along with the person next to us. 소년 다윗이 백성들에게 환호받고 그러면 좋지 않습니까? If young David is praised by the people, that is a good thing. 그래서 이제 골리앗을 죽이고 오면 딸을 주겠다 이렇게 말했습니다. And King Saul says, if you kill Goliath, then I'll give you my daughter. 근데 결국 큰 딸을 주지 않습니다. But the eldest daughter was not given to David. 다른 데 시집 보냅니다. And the eldest daughter was married to a different person. 그래도 체면이 있잖아요. At least, but King Saul actually 그래서 said it with his 작은 딸 mouth. 미가를 이제 다윗에게 어쩔 수 없이 줍니다. So Michal, the younger daughter, was given to David. 그런데 이 사울 왕이 말이에요. 끝까지 다윗을 막 쫓아다니면서 그렇게 죽이기를 원했단 말이에요. And so until the very end, he follows after David to kill him. 다윗은 죽지 않아요. But David was not dead. 아무리 그렇게 막 쫓아다녀도 죽지 않습니다. No matter how much King Saul tries to attack him, he does not get killed. 그렇게 죽이려고 쫓아다니는 사울을 피해서 다윗은 도망다닙니다. And David avoids King Saul who was trying to attack him, kill him, and he runs away. 왜 사울을 죽일 수가 없으니까. Because he cannot kill King Saul. 사실 죽일 수 있는 힘이 있잖아요. But actually, David has a power to kill. 근데 끝까지 하나님이 세우신 종을 내가 죽일 수 없다. However, the servant of God, I cannot kill that person. 그래서 이 다윗은 사울을 막 피해서 참 많이 도망을 다닙니다. And David avoids Saul and he escapes and runs away to many different places. 이 도망을 다니면서도 사울을 죽일 수 있는 기회가 2번이나 있었다고 그랬어요. David had 2 opportunities to kill Saul while he was running away. 그런데도 살려둡니다. But within those opportunities, David does not kill him. 이제 그러다가 이 사무엘 선지자가 또 이제 나이 들어서 죽죠. And later on, Prophet Samuel, as he gets old, he dies. 본인을 위로해 줄 자가 없잖아요. There is no one to comfort King Saul. 그러니까 신접한 자들을 불러가지고 사무엘의 영을 불러와라. So King Saul says, find me a woman who is medium so I might inquire of her to see Samuel. 그래서 신접한 자들이 그 사무엘의 영을 불렀어. And the people who are medium, they actually call Samuel. 거기서도 이 사무엘의 영이 뭐라고 그러냐면
여호와께서 사울 왕을 버렸다 이렇게 말. Even at the time, the spirit of Samuel says, the Lord has departed from you. 그러면 저 같으면 무릎 꿇고 회개기도 해야 될 거 아니에요. If I heard that from Samuel's spirit, then I would have repented before God. 그런데 사울은 한번 잡혀버린 악신의 그 영에 벗어나지를 못합니다. But the evil spirit that was causing, that was inside Saul, it didn't depart from him. 그 뭔가 거기 함정의 올무에 틀에 완전히 갇혀버려요. He was caught in that trap and snare. 그러니까 회개하는 영이 없어. Therefore, he did not have the spirit to repent. 참 이게 너무 비참하잖아요. 사실. This is very, very, very sad. 여러분 정말 하나님 앞에 무릎 꿇고 회개하는 영이 있어야 되는데 And we need to have the spirit to kneel down before God and repent to God. 이것조차도 없다는 게 얼마나 비참합니까? And if we don't even have this, it is a tragedy. 그야말로 육신으로 살다가 육신으로 가버린 인생. We live by the flesh and we go by the flesh. 우리가 살면서 실수할 수 있죠. As we live our life, we can make mistakes. 다윗도 나중에 가면 실수를 하잖아요. Later on, David makes a mistake as well. 근데 다윗은 회개의 영이 있다니까. However, David has a spirit of repentance. 그래서 주님 앞에 무릎 꿇습니다. He kneels down before the Lord. 참 하나님이 끝까지 다윗을 그렇게 사용하십니다. And God is using David until the very end. 그래서 사울 왕과 다윗 왕을 비교해 보면 사울 왕은 뭐 비교할 수 없어요. 다윗하고 비교. If you try to compare King Saul to King David, you cannot even compare Saul to David. 그냥 백성들이 원해서 세워진 왕일 뿐이었습니다. And King Saul was raised because the people wanted him to be raised. 그러니까 얼마나 세상적이고 육신적이겠습니까? He was very worldly, very physical. 그러니까 온통 관심이요 세상적이고 육신적인데. All his interests were on the world and on the physical things. 그러다가 생이 갔습니다. And then he passed away. 여러분 저와 여러분은요 참 사울 왕과 같이 되지 않기를 바랍니다. And I pray that we will not be like King Saul. 그래도 하나님 앞에 쓰임 받고 가야 될 거 아니에요. And we must be used before God. 진짜 육신으로 살다가 육신으로 가면 되겠습니까? We shouldn't go live by the flesh and go by the flesh. 결국 이제 사울 왕이 죽게 되죠. And later on, King Saul dies. 다윗은 참 거기다 대고 너무 슬픈 조가를 부릅니다. And at that time, David laments for Saul. 그렇게 막 죽이려고 쫓아다니던 사울 왕이 죽으니까 기뻐해야 되잖아요, 사실은. And when King Saul, who tries to always attack and kill David, when he passes away, you should be joyful. 뭐 아니 막 죽이려고 쫓아다니는 사람이 죽었으니까 막 기뻐해야 되는데 다윗은 마음이 슬펐습니다. And someone who tries to attack you and kill you, when he dies, you must be joyful. But David felt sad. 참 관심이 다른 거죠. And David's interest was different. 어디에 관심이 있느냐에 따라서요. 참 많은 것이 달라들어요. Depending on where your interests are, many things change. 그러면서 이제 다윗의 시대가 오는데 이스라엘을 통합하고 참 중요한 왕이 됩니다. And the age of David comes where where David combines Israel. 다윗은 사실은 어린 시절부터 달랐던 것 같습니다. From when David was young, he was different. 그리고요 청소년 시절도 보면 달랐어요. His youth years was different. 오직 여호와. It was only the Lord. 뭐 청년 시절에도 막 사울 왕의 핍박을 막 그렇게 막 이렇게 거치지만 그때도 오직 여호와. In his young adult years, he received the persecution of Saul, but even at the time. 그래서 다윗은 사울 왕이 뭐 나를 뭐 죽이려고 하느냐 뭐 거기에 관심이 전혀 없었던 것 같아요. And David wasn't interested at all about Saul trying to kill him. 그 함정에 빠지질 않아. He wasn't fallen into that snare. 그 틀의 올무에 걸리질 않아. He wasn't fallen into that trap and frame. 우리는 막 누가 나를 비난하고 막 그러면 그 함정에 그 틀에 빠져버리잖아요. When someone tries to persecute me and says something bad about me, we fall into that snare and trap. 사실 기분 나쁘잖아요. Because we feel bad. 그것도 심지어 죽이려고 하는데 뭐 어떻겠습니까? Especially when someone is trying to kill you. 미운 마음 안 생기겠어요? And you'll have that heart of hatred. 저 같아도 그러겠는데. And if I was in that position, I would have gained that heart. 근데 이 다윗은요 거기에 관심이 없었던 것 같아요. However, David wasn't interested in that. 오직 여호와. It is only the Lord. 참. 이 정도 누려뿌려야 된단 And 말이에요. we must enjoy to this extent. 오직 말씀. Only the word. 저는 이 말씀 또 이렇게
또 준비하고 전하면서 저도 그렇게 참 회복되었으면 좋겠습니다. As I'm preparing this message and I'm relaying this message, I want to be restored likewise. 예, 오직 여호와. Only the Lord. 옆에서 무슨 난리가 일어나도 관계없어 오직 여호와. Even if there's an uproar happening around me, surrounding me, it is only the Lord. 심지어는 막 내가 죽을 위협에 막 당하잖아요. Even the crisis of death. 얼마나 도망다니면서 얼마나 비참했겠습니까 사실. As David was running away, he would have felt sad. 그런데요, 오직 여호와. But it's only the Lord. 늘 다윗은 여호와를 찾습니다. And David always seeks the Lord. 예, 다윗의 관심이 여기밖에 없어요. And David's interest was only on this. 여호와를 찾고 여호와를 부르고 여호와가 함께하기를 원하고. He seeks the Lord. He calls upon the name of the Lord. He wants to be with God. 사울은요 여호와를 찾지를 않아. But Saul did not look for God. 여러분 하나님의 자녀가 누구를 찾아야 됩니까? The children of God, who should we look up to? 우리가 복음 받고 언약 갖고 있는 언약의 백성이 누구를 찾아야 돼요? The people of the gospel, we have the covenant. Who should we follow? 예, 사랑하는 아내를 찾아야 됩니까? Should we search for our lovely wife? 남편을 찾아야 됩니까? Should we search for our husband? 예. 사실 뭐 영원히 찾을 분은 여호와밖에 없더라고. And the one that I need to search for my lifelong, eternally, is only the Lord. 이 땅에 믿을 사람은 없어요. There is no one who could trust in this world. 예. 사실은 그렇더라고요. There is no one. 이 땅에 우리가 뭐 물질을 찾습니까? Should we follow after materials? 이 땅에 많은 사람들이 찾고 있잖아. Many people are searching for those things. 성공을 찾고, Searching for success, 배경을 찾고, searching for background, 권력을 찾고. searching for authority. 예? 그렇잖아요. Isn't that true? 우리가 무엇을 찾아야 됩니까? What should we seek after? 우리가 정말로 하늘 보좌의 하늘 축복을 찾아야 되지 않겠습니까? Should we not seek after the throne of God, blessing of the throne? 정말 이런 인생이 될 수 있을까요? And can we live this kind of life? 예. 우리가 무엇으로 만족하면 되겠습니까? And what should we be satisfied with? 정말로 세상에 무엇으로 만족이 됩니까? And the things of the world, does that give you satisfaction at all? 하기사 뭐 우리가 육신을 가졌으니까 먹어야 되고 그렇잖아요. Because we have the physical body we need to eat. 근데 정말로 세상에 만족이 되느냐 이 말이에요. But the things of the world, can it really give you satisfaction? 이 땅에 만족되는 건 없어요. There's nothing that gives you satisfaction in this world. 잠시 지나가는 They 것뿐이에요. just pass by momentarily. 다윗에게 온통 관심은 오직 여호와. The only interest was only the Lord for David. 그러니까 여호와의 언약궤를 다윗은 찾을 수밖에 없죠. That was why David had no choice but to seek after the Ark of the Covenant. 누구 하나 언약궤를 찾지를 않아. And no one was seeking after, searching for the Ark of the Covenant. 다윗이요 왕이 되면서 이스라엘을 통합하면서 언약궤부터 찾습니다. David became king and he combines Israel together and then he finds the Ark of the Covenant. 그러니까 처음부터 달랐죠. And from the beginning he was like this. 우리의 가장 인생의 우선순위가 뭡니까? What is the greatest priority in life? 여러분 가장 우선순위는 무엇입니까? What is a priority in your life? 예, 다윗은요 너무 많이 가졌어. 왕관도 쓰고 막 너무 많이 가졌잖아. And David had crown and said he had everything. 네, 다윗은 있을 때도 없을 때도 마찬가지예요. 여호와의 언약궤. Regardless of whether he had, whether he didn't have, he was only the covenant of the 오직 Lord. 여호와. Only the Lord. 오직 여호와의 말씀이 있는 언약궤. Only the word of the Lord. 그러면서 하나님이 이 다윗 왕에게 엄청난 사명을 주신 것 같습니다. And God has given this great commission to King David. 언약궤 모실 성전 준비를 해라. He is to prepare the temple where will house the Ark of the Covenant. 다윗은요 진짜 이거 하나 딱 하고 갔어요. And David did this one thing and went. 예, 빼앗겨버린 언약궤 회복하고 성전 준비해서 다윗 왕은 갔습니다. It's to restore the Ark of the Covenant where that was lost. And it's to restore and build the temple of God. And he left. 근데 다윗은요 길이 정말 하나님 앞에 남습니다. And he is left behind forever and forevermore. 이게 다윗 왕의 관심이 다요 사실은. And King David's interest was all. 예, 여러분 우리의 관심이 어디에 있을까요? Where is our interest? 여러분의 인생에 다윗의 성전 회복에 관심이 있다면 될 것입니다. And if you're interested in the restoration of the temple like David, that is it. 예, 그래서 다윗의 왕권은 성전 회복이었습니다.
They have the power and authority of David was restoration of the temple. 이게 여러분의 진짜 그 인생의 중요한 시작이 되기를 바랍니다. And may this become the important beginning for your life. 내 인생을요, 딱 신앙생활을 성전 회복에 두라. And my Christian life is placed on restoring the temple. 여러분 이 시대에 이 성전 회복이 필요합니다. And we need the restoration of the temple in this age. 예, 이 성전 회복이 답니다. Restoration of the temple is everything. 예, 이 땅에 다 있는데 이것만 없어요. There is everything in this world but lacking this. 오직 복음만 하는 성전 회복이 없어요. There is no restoration of the temple that only talks about the gospel. 오직 복음만을 후대에게 전하는 성전 회복이 없어요. There is no restoration of the temple that only talks about the gospel to future generations. 오직 복음 전달하는 이 성전 회복이 없어요. There is no restoration of the temple that only relays only the gospel. 우리가 가끔씩 그렇게 말하잖아요. 이 인간아 왜 사냐 이렇게 이야기하잖아요. Sometimes we say this, hey you lad, why do you live? 때로는 우리가 그런 소리를 듣잖아요. And sometimes we hear that from other people. 에이 인간아 왜 사냐 왜 살아. Why on earth do you live? 가끔씩 저희가 이제 그 목회자들끼리 만나면 그런 소리를 합니다. And when the pastors meet together, we sometimes talk about that. 쓸데없는 일을 많이 하면 인간아 왜 사냐. When the other missionary says something very useless, we say, why do you live? 무슨 말이죠? What does that mean? 인간 회복을 좀 해라. Restored in becoming the true human. 여러분은 이 인생에요 정말 성전 회복이 답니다. And in this age, restoration of the temple is everything. 여러분 다윗의 성전 회복의 의미가 무엇일까요? What is the meaning of David's restoration of the temple? 여러분 오늘 진짜 회복되길 바랍니다. And may this really be restored today. 진짜 이 성전 회복의 이 의미를 진짜 우리는 회복해야 될 것입니다. We must restore the true meaning of restoring this temple. 다윗이 붙잡았던 성전 회복의 그 의미를 붙잡아야 되겠습니다. We must hold fast to the meaning of David's restoration of the temple. 예. 다윗은 정말 너무나 참 여기에 마음을 둔 것 같습니다. And David placed his heart in this. 바로 하나님의 관심이 있는 나의 관심 회복입니다. It is the restoration of my interest. That is the interest of God. 다윗의 성전 회복은 우리의 관심 회복을 의미합니다. David's restoration of temple means the restoration of our interest. 하나님의 백성이 어디에 관심이 있어야 되느냐? And the people of God, where should we be interested in? 언약의 백성이 생명과 구원에 관심이 있어야 되지 않겠습니까? And the people of the covenant must be interested in life and the covenant. 예. 그래서 인간은요, 이 하나님의 형상, 생명을 회복해야 됩니다. Life and salvation, and we as humans must restore the image of God. 이게 바로 구원 회복이에요. And that is the restoration of salvation. 예. 다윗은 성전 회복을 통해서요, 하나님이 최고 관심 가진 그 회복을 원하신 겁니다. And through David's restoration temple, God wants us to restore what God wants most. 하나님의 관심은 이스라엘 백성들에게 성막이었습니다. And God's interest was for the Israelites to build the tabernacle. 출애굽 구원 이후에 하나님은 제일 먼저 백성들에게 요구한 것이 무엇이죠? After the people came out of Egypt, what was the first thing that God required of the Israelites? 성막을 지어라. Is to build the tabernacle. 여러분 정말 예배 회복하는 성막이 있습니까? Is there the tabernacle that restores worship? 예, 정말 예배 회복하는 이 성막에 관심이 있습니까? Are we really interested in the tabernacle that restores worship? 정말 예배 회복이 답니다. And restoration of the worship is everything. 그래서 다윗의 성전 회복은 정말 하나님이 관심 둔 하나님의 최고의 관심인 예배 회복하는 성막을 회복해라 그 말이에요. And David's restoration of the temple was to restore the tabernacle, which is God's greatest interest. 예배 회복하자. It's to restore worship. 네. 다윗이 왜 언약궤를 그토록 원했을까요? And why did David want eagerly to get the Ark of the 다윗이 왜 Covenant? 그토록 성전을 원했을까요? And why did he want the temple so much? 네 평생에 예배 회복하라고 말이에요. Because he wanted to restore worship for his lifetime. 모든 백성들이 이거 회복하지 않으면 안 된다는 거예요. Because the people must restore this. 언약의 백성이 이거 회복 안 하면 되겠습니까? And the people of the covenant, we must restore this.
이거 회복이 없으니까요. 우리는 딴짓 하는 거예요. Without this restoration, we do other things. 예. 이것 없이 어떻게 한 주간을 삽니까? And without this, how could we possibly live throughout the 이 week? 힘 없이 어떻게 우리가 한 주간을 응답받습니까? Without this strength and power, how could we receive the answers throughout the week? 여러분, 이것 없으면요 육신밖에 안 돼요. Without this, only the flesh is left behind. 정말입니다. Really. 우리가 짐승이 아닐 텐데, 그죠? And we are not animals. 하나님의 최고의 관심인 이 관심 회복이 안 돼. And we cannot restore the true restoration of God's interest. 예배 회복하는 성막, And the tabernacle that restores worship. 복음 회복하는 성전, It is a temple that restores the gospel. 237 빛 전달하는 교회. It is a church that relays the light to 237 nations. 여러분, 진짜 예배를 통해서요 복음이 회복되기를 바랍니다. And through worship, may you restore the gospel. 복음이 회복되기를 바랍니다. May the gospel be restored. 오늘도요 그리스도면 되는구나. And today it works with only Christ. 오늘도 예배를 통해서 주님 바라보면 되는구나. And through worship, I only need to look upon to the Lord. 오늘도 예배를 통해서요 진짜 주님 전달하는 게 다구나. And through this worship, we realize that relaying only the Lord is what I need to do. 여러분 예배가 없으니까요 타락합니다. And without worship, we corrupt. 복음이 내 중심에 자리 잡지 않으니까요 타락합니다. Because the gospel is not the center of my heart, therefore I corrupt. 예? 이것이 없어지는 날 지구는 망하는 것입니다. When this goes away, this earth will perish. 우리가 진짜 하루 종일 예배할 수 있다면 얼마나 좋겠습니까? If we can worship all the day long, how good is that? 여러분 이스라엘 백성들은 성막을 지어놓고 하루 종일 예배합니다. And the Israelites, after building the tabernacle, they worshipped all day long. 40년을 예배합니다. And they worshipped for 40 years. 이스라엘 백성이 하는 일이 없어요. 계속 예배하는 일. And the Israelites did nothing else but worshipping the Lord. 예? 계속 성막을 바라보는 거예요. They continually look upon to the tabernacle. 하나님의 관심이 거기 있으니까. Because God's interest was there. 하나님의 최고의 관심이 있는데 나의 눈을 돌리는 거예요. And my interest must be in the place where God's interests lie. 요즘은 여러분 복음 없는 시대에 복음 잃어버린 성전을 회복해야 되겠습니다. In this age where there is no gospel, we must restore the temple that restores the 우리는 gospel. 어느새 그리스도가 반석이 되지 않습니다. And one day we realize that Christ is not the rock. 어느새 물질이 반석이 되고 One day the materials have become the rock. 건물이 반석이 되고 Buildings have become the rock. 자리가 반석이 되고 Positions have become the rock. 율법과 전통과 제도가 복음보다 앞서버리고 Law, traditions, and systems go before the gospel. 정죄와 판단이 난무하고 Judgment, prejudices go before. 그러니 내 말만 주장만 무성하고 Only my words and opinions are foremost. 하나님의 관심 있는 이 관심 회복이 안 돼요. And we cannot restore the interests of God. 베드로전서 2장 9절의 말씀처럼 빛을 선전하는 자로 우리를 부르셨잖아요. In 1 Peter chapter 2 verse 9, we have been called as the one to shine the light. 하나님의 관심 있는데 우리도 관심이 있어야 될까요? And we must be interested in the place where God's interests lie. 하나님의 관심 있는데 교회가 관심이 있어야 될 거 아니에요. And the church must be interested in the interests of God. 내가 교회입니다. I am the church. 내가 성령을 모시고 지금 교회가 됐잖아요. I am the temple of God where the Holy Spirit resides. 내가 어디에 관심을 두고 있죠? And where should I be interested in? 여러분 기억하시기 바랍니다. Let us remember this. 교회가 싸움터가 되고 장터가 되면 되겠습니까? What happens if the church becomes a place to fight, a place of business? 내가 교회인데 내 안이 장터가 되고 싸움터가 되면 되겠습니까? I am the church, but inside of me there is fights, inside of me there is business. 너무 많은 것들로 지금 내 안에서 허락을 하고 있어. I am accepting and inviting all these different things. 완전히 세상 장터가 되어버렸습니다. And I am become the business of the world. 완전 내 안이요, 내 성전 안이 예? 비즈니스 센터가 되어버렸어. My temple has become the business center. 그러니까 오직 이것밖에 없어. That's why all I do is this. 어떻게 하면 돈 벌어? How can I earn money? 어떻게 하면 세상 성공? How can I become the summit of the world? 우리가 경제 활동하지 말라는 이야기입니까? I'm not saying that we should not earn money. 우리의 우선순위가 관심이 어디 있느냐예요. Where is my priority, my interest? 여러분 진짜 내 안에 있는 성전 회복이 돼야 될 거 아니에요. The restoration of the temple must happen inside of me. 그죠? Isn't that true? 근데 성전 회복이 되기는 그냥 내 안이 온통 잡동사니로 그냥 너무 많아. But rather than restoring the temple, there are so many useless things in my heart. 다윗은요, 이 다윗의 성전 회복은 진짜 오직 여호와라니까. And David's restoration of the temple was only the Lord. 예? 다윗이 역대상 17장에 보면 그렇게 고백을 하잖아요. It says in 1 Chronicles chapter 17, 나는 이렇게 좋은 집에 사는데 I'm living in this good house. 언약궤는 여호와의 언약궤는
그 장막 안에 있구나. However, the Ark of the Covenant remains in a tent. 여러분 관심이 어디 있어야 됩니까? Where should our interests be? 여러분 진짜 우리가 렘넌트 키우고 진짜 렘넌트에게 복음 주고 내가 복음 회복하고 예배 회복하고 이런 데 관심이 있어야 될 거 아닙니까? And raising the remnants, giving the gospel to remnants. I need to enjoy the gospel, restore the gospel. That is my interest. 우리가 한 주간 또 237 빛 전달하는 여기에 관심이 있어야 되지 And 않습니까? our interest should lie in shining the light to 237 nations. 우리가 정말 하나님의 자녀인데 뭐가 되어버렸어요? 예배, 복음, 빛 전달하지 못하는 짐승이 되어버렸어요. And we are the children of God, but we have become an animal where we cannot worship, we cannot shine the light. 여러분 정말 회복되면요 얼마나 인간이 되는지 몰라요. But if we restore this and we become true humans, 인간이 되자. let us become a true man. 이 인간 회복이 답니다 이게. And restoration of true human is everything. 하나님의 형상과 생명을 회복했다는 건 인간을 회복한 거예요. And we have restored the breath of life and the image of God. 예? 다윗은요 이 성전 회복을 통해서 하나님 우리의 관심 회복을 바꿔버렸어요. And through David's restoration of the temple, he is trying to change the interests of us. 여러분 내 안에 있는 생명이 회복되기를 바랍니다. And the life that is in me, may that be restored. 내 안에 있는 구원이 회복되기를 바랍니다. May the salvation in me be restored. 예, 그래서요 우리가 막 날뛰고 기쁘고 해야 돼. We must be rejoicing and dancing. 다윗의 성전 회복은 여기에 있었습니다. And David's restoration of the temple lied here. 온 생을요 여기에 두었다니까요. And his whole city, he was interested in this. 뭐 다윗이 먹을 게 없겠습니까? And David had enough to eat. 너무 먹을 게 많아. There were so many things to eat. 예, 거기에 빠지지 않았어요. But he wasn't fallen into that. 다윗은 왕관에 씌어진 왕관에 빠지지 않았어요. And David was not fallen into the crown. 다윗이요 그 성전 회복에 온 정신을 다 쏟았어요. And all of David's heart and thought and mind was on restoration of the temple. 여러분 다윗의 성전 회복의 이 의미가 두 번째가 무엇일까요? What is the second meaning of the restoration of David's temple? 마음 회복입니다. It is a restoration of my heart. 진짜 응답 누려야 될 거 아닙니까? We should really enjoy the answer, shouldn't we? 진짜 능력이 회복돼야 될 거 아니에요? Shouldn't we really restore that power? 그죠? Isn't that true? 진짜 언약궤 때문에 그 성전 회복 때문에 진짜 기쁨이 회복되고 치유가 회복되고 능력이 회복돼야 될 거 아니에요? Shouldn't the true joy, healing, and power be restored because of the Ark of the Covenant, because of the restoration of the temple? 여러분 진짜요 우리의 관심이 회복돼 버리면요 우리의 진짜 마음이 회복돼 버려요. If our interest is restored, then my heart will truly be restored. 하나님의 관심에 우리의 관심이 있다. 그러면 모든 치유와 기쁨 능력이 회복돼 버려요. My interests lie within the interests of God, then all the joy, healing, and power will be restored. 여러분 우리 마음이 회복되어야 힘을 얻죠. My heart must be restored so I'll gain the true strength. 내 안에 상처로 가득한데 어떻게 우리가 언약의 백성으로 힘차게 살아가겠습니까? If my heart is filled with scars, and as a people of covenant, how can we live with strength? 우리가요 다윗은요 너무 잠을 이룰 수가 없는 거예요. And David couldn't even sleep at night. 나는 이렇게 좋은 데서 자는데 언약궤는 그 초라한 장막에 있는 거예요. Here I am living in this house of cedar in this good place while the Ark of the Covenant remains in the tent in a shabby place. 예? 나는 세상적으로 육신적으로 이렇게 좋은 곳에 있는데 여호와의 언약궤는 그 텐트 쳐놓은 그 장막 안에 있는 거예요. I'm living in this good place, a tremendous place, but the Ark of God remains in a tent. 그러니까요 진짜 기쁨이 회복이 안 되는 거예요. So he couldn't sleep thinking of that. 기뻐할 수가 없는 거야. He couldn't be joyful in his heart. 예? 그래서 다윗은요 언약궤를 가져와라. So David says, bring back the Ark of the Covenant 언약궤를 다윗성으로 모셔와라. and make the Ark of the Covenant go inside the city of David. 사람들이 그때 시절에 이제 다윗이 이제 이스라엘을 통합하고 다윗성을 중심으로 많은 그 백성들이 호화롭게 집도 짓고 살기 시작한 거예요. After Israel was combined, surrounding the city of David, everyone was living well. 근데 전부 거기에 빠져가지고요 But they are all falling into that flesh. 정신이 없었어요. They couldn't get out of that. 언약궤가 어디 있는지 몰라. They don't even concern about where the Ark of the Covenant is. 언약궤가 어디 있는지 몰라. 다 잊어버리고 사는 거예요 그냥. They forgot about the Ark of the Covenant. They were just living their life. 예? 그러다가 다윗이요 너무 잠을 이룰 수가 없는 거야. And David couldn't sleep. 언약궤를 모셔와야 되겠다. And he needed to bring back the Ark of the Covenant. 언약궤를 모실 성전을 준비해야 되겠다. And I need to prepare the temple where I could house the Ark of the Covenant. 이것이 다윗 왕의
처음부터 끝까지 사명했어요. This was a mission from the beginning to the end of King 뭐 David. 다윗 왕이 골리앗을 쳐부순 게 얼마나 큰 일입니까? And David winning over Goliath was that a great deal. 블레셋을 뭐 치고 이긴 게 얼마나 중요하겠습니까? And striking Philistines, winning over them is a great 당연하죠, deal. 그거는. That was a rightful thing. 당연하잖아요. That is a rightful thing. 네? 우리가 세상 살아가는데 하나님이 하실 거 당연하잖아요. As we live our life, God works in us. That is a rightful thing. 근데 우리가요 관심 가져야 될 우리가 회복돼야 될 것이 무엇입니까? Where should our interests be? What should be restored? 다윗 왕이 이제 기쁨으로 이 언약궤를 가져옵니다. And with joyful heart, David brings the Ark of the Covenant to the city of David. 거기다 대고요 소와 살찐 송아지로 막 제사 드립니다. 기뻐가지고 At the time, he sacrificed a bull and fattened calf because he was so joyful. 여호와 앞에서 힘을 다하여 막 춤추고 노래합니다. And David was singing and dancing before the Lord with all his might. 얼마나 기뻤으면 How joyful was he? 이 다윗과 온 이스라엘 족속이 말이에요 막 기뻐하고 막 그럽니다. David and all Israel bring up the Ark of the Covenant with shouts and sound of joy. 예? 기뻐하고 막 나팔을 불고 야단입니다. They were rejoicing and there was sound of trumpets. 여러분 이 언약궤 하나로요 다윗도 회복이 되고 모든 백성이 회복이 되버려요. With the Ark of the Covenant alone, David was restored. All of the Israelites were restored. 정말로 기쁨이 회복되는 시간입니다. May this be the time where true joy is restored. 정말로 치유가 일어나는 시간입니다. The time where true healing takes place. 정말로 능력이 회복되는 시간입니다. The time where true power is restored. 저는 세상 무엇으로도 힘을 물론 가진 것도 없지만 세상 무엇으로도 진짜 그 힘을 발휘할 수 없었습니다. There are not many things that I possess. However, I couldn't find the true strength, true joy from things of the world. 저는 제가 갖고 있는 능력, 지식 이렇게 술수로 뭔가 할 줄 알았어요. So I thought I might have done something wrong with the things that I had, 근데 안 됩니다. but I couldn't do that. 실패만 맞습니다. So I only faced failures. 그래서 저는 빨리 버렸어요. 빨리 내려놨어요. So I laid it down quickly. 그때부터 오직 여호와. So from that time, it's only the Lord. 근데 개인의 영적 문제 하나 해결 못합니다. So I couldn't restore my own spiritual problem. 우리 가족의 영적 문제 하나 회복 못합니다. I couldn't restore the spiritual problem of my family line. 내가 뭔 능력이 있어서 우리 가족들을 먹여 살리겠습니까? What kind of power would I have in order to save and make my family live? 그런 능력도 없다는 걸 발견했습니다. I have discovered that I don't even have that power. 오직 여호와 해야 되겠구나. For me, it is only the Lord. 진짜요. 저는 교회를 너무 우습게 봤습니다. And I looked down on church 교회 맨날 싸우는데 because church was a place where everyone fought. 맨날 어른들이 막 싸우고 막 별짓 다 하는데 All of the elders were fighting. They were doing all these things. 막 목사님 욕하고 목사님 끌어내리고 막 야단입니다. And they were cursing the pastor. They were dragging the pastor out of the church. 은혜 받았느니 안 받았느니 예배가 어쩌지 저쩌지 야단입니다. They were talking about the worship, whether there is grace in the worship or not. 어쩌고저쩌고 너무 말이 많아. So they were saying this and that. 저는 진짜 그 환경에서 자랐거든요. So I was raised within that circumstance. 그러니까 교회를 우습게 볼 수밖에 없잖아. So I not just about to look down on the church 어른들이 그러니까 because the adults were doing that. 교회가 그러니까 우습게 볼 수밖에 없잖아. The church was doing that. Therefore, I didn't look at church as a respectful place. 기러지가 교회를 떠났잖아. So I left the church. 필요 없다면서. I said, I don't need church anymore. 완전 망했지만. And I completely perished. 완전 망했어요. Completely failed. 그래도 하나님의 은혜로 참 다시 참 성전이 회복되는 시간을 주더라고요. But by the grace of God, God has given me the time to restore the temple. 저는 그래서 진짜 회복되니까요. 주의 종이 너무 감사한 거예요. After restoration taking place, being the servant of the Lord is very thankful. 교회가 있다는 게 너무 감사한 거예요. It is very thankful that we have a church. 진짜요. Truly. 내 앞에 우리 가정에 우리 후대에 이 복음 전하는 교회가 있다는 게 너무 감사합니다. And before me, the family, before the future generations, very thankful that we have the church that relays the gospel. 그러니까요, 참 하나님이 참 내게 너무 많은 것을 주시더라고요. Therefore, God has given me tremendous things. 저는 여기에 기쁨이 있습니다. And my joy lies here. 다른 데 기쁨이 있지 않습니다. My joy doesn't lie elsewhere. 저는 여기에 치유가 있습니다. There is healing in this. 여기 능력이 있습니다. There is power in this. 다윗이 그랬습니다. And for David, this was the case. 언약궤를 모셔놓고요, 번제와 화목제를 드립니다. After housing the Ark of the Covenant, he gave burnt offering and fellowship offering.
거기서요 메시아 오실 메시아를 바라봅니다. And he looked upon to the Messiah when Messiah will come. 그러면서 메시아 언약 붙잡고 감사제를 드립니다. As he gave hold into the covenant Messiah, he gave the worship of thanksgiving. 여러분, 정말 이 성전 회복이 답니다 내 안에. The restoration of the temple is everything for me. 그리고요 여러분 가정에 성전 회복이 답니다. And for you, restoration of the temple is everything. 여러분 현장에 성전 회복이 답니다. In your own fields, the restoration of the temple is everything. 그러면 하나님이 모든 걸 다 준비해 버려요. Then God has prepared everything for you. 진짜요. Really. 모든 걸 다 준비해 버려요. God has prepared everything. 여러분 알아들으시겠습니까? I hope that we understand. 그러니까 모든 백성들이 막 너무 막 즐거워합니다. All of the Israelites were rejoicing. 근데 문제가 하나 생겼어요. But a problem arose. 기뻐하지 않는 한 사람이 있었어요. There was only one person that was not happy about this. 기쁨도 치유도 능력도 회복이 안 된 한 사람이 있어요. There was one person where joy, healing, and power was not restored. 그분이 바로 미갈이야. And that one person was Michal, 사울의 딸 미갈. Saul's daughter. 언약궤 막 들어오니까 너무 다윗은 기뻐가지고 온 백성들이 춤추고 야단인데 기뻐하지 않는 한 사람 미갈이 있었어요. When the Ark of the Covenant was entering in, David and all the Israelites were rejoicing. However, there was only one person who was not 다윗이요 rejoicing. 막 배원 입고 막 그때는 막 이제 왕의 차림을 안 했겠지. 막 거기서 막 춤추니까 그 춤추는 모습 보고 이 미갈이 비아냥거렸어. And David at the time, he was rejoicing with joyful heart. He wasn't wearing like a robe of the king. He was just wearing comfortable clothes. At that time, when she saw that, she ridiculed him. 어떻게 왕이 그 언약궤 앞에서 막 그렇게 막 정신없이 춤출 수 있냐고 막. How is it possible that a king would leap and dance before the Ark of the Covenant like that? 여러분 미갈이 누굽니까? Who is Michal? 다윗의 아내잖아요. David's wife. 비아냥거려요. But she was ridiculing David. 여러분 그 참 성전 회복 다윗의 성전 회복의 중심에 비아냥거리는 미갈. So she was ridiculing David's restoration of the temple. 모든 사람이 회복되고요 기쁘고 막 치유되는데 이 미갈만이 이게 참 큰일 났습니다. All of the people rejoicing, they were healed. However, only Michal was not person who didn't have that. 그래서 성경에 보니까요 사울의 딸 미갈 이렇게 기록한 건데 So if you look at the Bible, Michal is referred to as a daughter of Saul. 다윗의 아내 이렇게 기록해야 될 거 아니에요. In the Bible, it does not have the recording of David's wife. 근데 사울의 딸 미갈 이렇게 기록하고 있어요. The Bible records Michal as a daughter of Saul. 예? 춤추는 걸 보고 심중에 뭐 비아냥거리기 업신여기고 When she saw David leaping and dancing before the Lord, she despised him. 어떻게 자기 몸을 드러낼 수 있느냐. How is it possible the king of Israel is dancing around half naked? 그때 다윗이 뭐라 합니까? What does David say at the time? 이보다 더 낮아져서 나는 춤출 수 있다. I will become even more undignified than this. I'll be 이보다 더 more. 낮아져서 내가 춤출지라도 당신이 말하는 계집종들이 나를 존경할 것이다. I'll be humiliated in my own eyes and be lower than this. But these slave girls you speak of, I'll be held in honor. 아니 성전 회복에 뭐 체면이 뭔 필요가 있겠습니까? And restoration of the temple, what is the use of wearing good clothes? 아니 성전 회복에 뭐 체면이 뭐 전통이 뭔 필요가 있고 제도가 뭔 필요가 있어요? Restoration of the temple, why do we need traditions and systems? 아니 성전 회복이 뭐 이래야 된다 저래야 된다 있겠어요? And the restoration of the temple, it has to be like this or that? 아 기준 세울 필요 없어 성전 회복에. We do not need standards and law. 오직 여호와 오직 그리스도면 돼. It is only the Christ, only the Lord. 성전 회복하는데 말이에요. 이렇게 하자. 뭐가 그런 게 있겠어요? And the restoration of the temple, we need to do this or do that. 우리는 기준이 너무 많아. There are so many standards in 내 us. 생각 기준 수준이 너무 많아. My thoughts, my stand, my level. 응? 그러나 이렇게 하면 안 된다면서. You shouldn't do this. 저렇게 하면 안 된다. You shouldn't do that like that. 여기에 빠져가지고 말이에요. We all fall into that. 우리가 진짜 성전 회복하는데 무엇이 진짜 필요하냐 이 말이에요. And while restoring the temple, what do we truly need? 내 안에 성전 회복이 다지. 교회가 이렇게 하니 저렇게 하니 뭔 필요가 있겠어요 그게. The restoration of the temple in my heart is most important. The church has to do this, that. That's not important. 여러분 정말 성전 회복되기를 바랍니다. I pray that the restoration of the temple will happen for you. 성전 회복이요 진짜 관심 회복이고 진짜 마음 회복이에요. The restoration of the temple is a restoration of your interest, restoration of your heart. 여러분 진짜 성전 회복을 통해서 내 생명이 회복되고 구원이 회복되고 응답과 능력이 회복돼야 될 거 아니에요. And through the restoration of the temple, my life, my salvation, my answers, and my healings should take place. 이거는 회복이 안 되고 말이에요. 비아냥거리고 뒤에서 말이에요. And without these restorations, I ridicule. 예?
다 이 사울 왕의 딸 미갈이 성경에 보니까 이 후손을 주지 않았다고 그랬습니다. Saul's daughter Michal, future generations were not given from her. 미갈이 죽는 날까지 그에게 자식이 없습니다. And Michal, daughter of Saul, had no children to the day of her death. 이제 하나님이 후손을 남기질 않는 것이죠. God did not leave behind future generations through her. 결국 우리에게 중요한 일을 맡기지 않겠다는 얘기예요. That means God will not entrust important works to us. 여러분, 우리가 스스로 천하게 보인다 할지라도 우리는 성전 회복이 되어야 될 것이에요. Even if we do look undignified or humiliated, we need to restore the temple. 중요한 의미를 담고 있습니다. This has an important meaning. 여러분, 오늘 우리는 다윗의 성전 회복을 통해서 모든 것이 회복되고요. Through the restoration of David's temple, we need to restore everything. 진짜 기쁨이 회복돼요. True joy must be restored. 예배를 통해서 기쁨이 회복돼요. Through the worship, true joy must come out. 참된 치유가 일어나. And true healing. 참된 능력의 역사가 일어나. And there must be the work of the true power. 진짜 보좌의 능력 축복이 회복돼. The blessing and the power of the throne. 우리 안에요. 이 보좌의 능력 축복으로 가득해 버려요. And the blessing of the power of the throne must be inside of us. 내 안이 진짜 성전 회복이 돼 버려요. Must be filled. And inside of us, there must be the 우리 restoration of 교회가 the 성전 temple. 회복이 돼 버려요. And this church must be restoring the temple. 그래서 진짜 생명 회복한 자들이 모여서 함께 예배하고 찬양하고. And the people who have restored life are gathered together, praise the Lord, and worship together. 그래서 이곳에서 기쁨과 치유가 능력이 일어나고. And inside of this place, there must be joy, healing, and power. 이런 회복이 있기를 주의 이름으로 축원합니다. I bless you in the name of Jesus Christ that these restorations will take place in you. 결론입니다. As we come to the conclusion, 사무엘하 7장에 보니까요, 다윗의 고백입니다. we could see David's confession in 2 Samuel chapter 7. 오직 주만이 나의 오직 여호와 하나님이시며. There is no God but you. 주만이 오직 여호와 하나님이십니다. Only the Lord is a true God. 이스라엘은 오직 주의 백성이다. You have established your people Israel as your very own. 오직 주의 말씀만 참되시다. Only your covenant is trustworthy. 주의 종의 집에 영원한 복을 받게 하소서. With your blessing, the house of your servant will be blessed forever. 여러분, 우리의 렘넌트들을, 우리의 후대들을 우리의 자식으로 키우시기 바랍니다. Our remnants and our future generations must be like our own children. 정말 우리 주의 종의 집에 영원한 이 복을 받게 하소서. May the blessing be given to the servant forever. 주의 말씀만 참되시고 나는 주의 백성이며 오직 여호와는 나의 하나님이시다. Your covenant is trustworthy. You have established your people as Israel of your own, and only you are the true God. 다윗의 고백이 여러분의 고백되기를 바랍니다. May David's confession become your confession. 다윗의 성전 회복이 여러분의 회복이 되기를 바랍니다. May the restoration of David's temple become your restoration. 예, 그래서 지금부터요, 낙심하지 마라. From this time on, do not get 어떤 discouraged. 경우에도 No matter what 우리의 happens. 우선순위를 바꾸라. Change my priority. 우리의 관심을 하나님의 관심으로 바꾸라. Change my interest as an interest of God. 우리의 온 마음이 회복되는 기쁨의 치유의 회복으로 바꾸라. And change the restoration of healing and joy where we are filled with that happiness inside of us. 승리하시기를 주의 이름으로 축원합니다. I bless you in the name of Jesus Christ. You will have victory. 아멘. Amen. 기도하십니다. Let's pray. 하나님 감사합니다. God, we thank you. 주님 앞에 주님 우리의 마음을 내려놓습니다. We lay down our hearts before you. 우리 안에 성전 회복을 주옵소서. Please provide us the restoration of the temple in our hearts. 우리 이 교회의 성전 회복을 주옵소서. Give the restoration of the temple to our church. 그래서 하나님의 관심이 나의 관심이 되고 May the interests of God become my interest. 내 마음에 참된 기쁨 치유 능력이 회복되게 하소서. May true joy, may true healing, may true work take place in my 주 heart. 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. In the name of our Lord Jesus Christ we pray. 아멘. Amen.